Иуадаҩӡаз аамҭа аӡыблара далсит аԥсуа шәҟәыҩҩы, адраматург, апублицист, аиҭагаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Ӡаӡ Хәанак-иԥа Дарсалиа. Диит иара 1898 шықәсазы Гәыԥ ақыҭан Кәыдры ауезд аҿы. Аҳалалра зҵоу абаҩхатәра ҳәа иашьҭан Ӡаӡ Дарсалиа ибаҩхатәра. Уи иҩуан ажәабжьқәа, инеиҵыхыз, икьаҿыз, ахәыҷқәа ирызкыз. Иҩуан адраматә ҩымҭақәа, ажәеинраала хәыҷқәа, убас агәалашәарақәа. Урҭ зегьы иҩын амҵәыжәҩа змоу жәаҳәала. Аҵар ражәабжь еиԥш иласын, ихаан, иссирын иажәа. Иара аԥсуа литература аинылара ианалагоз аханатә днарывагылан аус иуан. Убас аҿиара иалагаз аԥсуа журналистика иахьеи уахеи аус азиуан, тәамҩахә-цәамҩахә имамкәа аԥсуа газеҭ азы аиҭагара даҿын. Убарҭ зегь реиҳа ихьанҭаны ирықәыӷәӷәон аамҭа аҭагәҭасра. Уи зны уханагало, нас атым итыша уҭанажьуан, уажьжьон, нас иуеижьон. Аха иламыс быбыцк ақәмыршәкәа идамра иҭигалеит Ӡаӡ Дарсалиа. Алегенда еиԥш иаанхеит уи ишьаҿа, ауаа рхы иацәшәаны ианеибаҭиуаз, Ӡаӡ дҩагыланы аӡәы дызгаша иакәымк изимҳәеит, шәҟәыҩҩык диҿамгылеит, аӡәы иҭахара кәапеик аӡы ацимҭәалеит. Уи аҭыԥан дышзахәоз, аамҭа цәгьарақәа ирылганы аԥсуа культура иахәашаз, иацхраашаз аусқәа дырҿын. Уи зегьы ирдыруан, зегьы ақәшаҳаҭын. Ӡаӡ ахьӡырымга, аповест «Аӡыблара» автор, иахьа дызлаҳгәалашәо ҳажәлар шьақәзырҟьаз аӡыблара, уи агәаҟра мҩа ранысшьеи реиқәхашьеи, ирцәыӡызи ирзеиқәырхази ирызку ажәа алоуп. Вахтанг Владимир-иԥа Ӡаӡ Дарсалиа, аԥсуа шәҟәыҩҩы, аԥсуа шәҟәыҩҩыра аханатә ишьҭызхыз, аханатә иалагаз дыруаӡәкуп, иџьабаагьы рацәоуп. Ӡаӡ Дарсалиа аԥсуа милаҭтә литература, нас, ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа иааивагылаз аԥхьаӡа Самсон Ҷанба иоуп. Самсон иаамышьҭахь еиҵагылаз абиԥара, раԥхьатәи абиԥара дыруаӡәкын Ӡаӡ Дарсалиа. Миха Лакрба, Иуа Коӷониа, Мушьни Ҳашба, Ӡаӡ Дарсалиа, аԥхьатәи абас. Ари, нас, ишыжәдыруа, амилаҭтә литература раԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟанаҵоз иаҵагылаз дыруаӡәкуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан шәышықәса инареиҳаны изхыҵуа асахьаркыратә литература амҩа уананыԥшыло, ҳәарада, амҩа хыхь акуа уантә уалагоит. Уантә уаналаго, Ӡаӡ Дарсалиа уивсны цашьа ыҟаӡам. Избан акәзар, шәара ижәдыруеит, раԥхьаӡатәи аԥсуа сахьаркыратә ажәабжь, Дырмит Гәлиа иажәабжь «Атәым жәҩан аҵаҟа». Иага шәышықәса царгьы имажәуа рҿиамҭаны иаанхеит, ус егьыҟазаауеит. Убас еиԥшҵәҟьа иҟоуп Ӡаӡ Дарсалиа раԥхьатәи ажәабжьқәа: «Хамыжә уҽдыр», «Ауаҩы ишас», уи адагьы «Ухатәы ҩны умоума?», арҭ зегьы шәышықәса рыҩныҵҟа асахьаркыратә литература апрограмма, абжьаратә школқәа апрограмма иалоу, иреиҳау аҵараурҭақәа апрограмма иалоу роуп. Абарҭ зегьы иааидкыланы уанахәаԥшуа, иубоит Ӡаӡ Дарсалиа даараӡа абаҩхатәра иманы, ԥсабарала, аԥсҭазаараҿгьы иацызҵаз, изырҭбааз, ихазырҭәааз. Сара саб, Хәанакьа Кака-иԥа, дынхон Ешқыҭ, Џьала ақыҭа иахьадоу ахь. Иара абнаршәыра зхыҵәан иҟаз адгьыл маҷымкәа импыҵихалт. Уи иазмырхакәа, дырҩегьых ҩ-десҭынк аҭауадцәа рыдгьыл ааихәеит. Анхацәа зегь реиԥш адгьыл азы иԥсы цәгьан. Иара убас иԥсы цәгьан аусуразгьы. Санду излалҳәоз ала, уи уахынла амза аныҟаз аҩынашәа ирашәон. Ашыӡ анихьлак, аԥхӡы сылысхыр исыхгоит ҳәа иҽага аашьҭыхны рашәара дцон. Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭақәа рҟнеиԥш, ажәытә аамҭа, ареволиуциа ҟалаанӡатәи аамҭеи аҿатә аамҭеи еиҿырԥшны, еиҿыбааны, уи уа ус иаартны, иудукыло акәымкәа, уаҟа иҟоуп афилософиа, уаҟа иҟоуп аԥсуара, уаҟа иҟоуп аԥсуа иҩныҵҟатәи идунеи, ихәыцшьа, итәашьа, игылашьа, абарҭ зегьы-зегьы, ҳәарада, арҭ хрестоматиатә ҩымҭақәаны ус иагьаанхеит, ус иагьыҟалоит. Иаагозар, «Хымыжә уҽдыр», жәра зақәым убри азыноуп уи иахьатәи аамҭагьы иақәшәо. Ахамаԥагьа, ауаҩы ихамаԥагьа, ҭыԥк, ҭагылазаашьа бзиак аниоу, уаанӡа дызлаҟаз ихашҭуа, ауаа рҿы иуа иҭахы, иҩызцәа дызлагылаз рҟны ихашҭуа даныҟалоз аамҭа азыҳәаны аҩны даннеилак, ихамыжә аҿы днеины, «Хамыжә уҽдыр» ҳәа днас-насуан. Уи иаанаго уиоуп, иара иҟазшьа шизымԥсахуазгьы, зегь дара роуп, аҭагылазаашьақәа идырбон, ихы игәаланаршәо. Акомпозициа аиҿкаашьа оумашәақәа иҟоуп. Ухатәы ҩны умоума акәзаргьы, уа афырхаҵас, афырԥҳәызба иалоу ухатәы ҩны умоума ҳәа иҵаауа, лара лзыҳәан абри анхареи анҵыреи, аҩны ԥшӡеи агәараҭа ԥшӡеи ада убри днахыҳәҳәаны уаҳа даҽакы зымбо лакәушәа убыс даарԥшуп. Ухатәы ҩны умамзар, уи аԥсҭазаараҿы акгьы уахьымӡеит, акгьы улымшеит ҳәа. Абас еиԥш ала, ҭамшьарак аҳасабала дрыхәаԥшуа, егьырҭ аҭагылазаашьақәа зегьы абас еиԥш ала иҟоу лоуп. Аҩымҭақәа дара шәагаала рацәак еиҵыху ракәӡам, аха романк ишьҭнахуа аидара шьҭырхуа абас еиԥш ала иҟоу роуп. Убри азыноуп жәрагьы зрықәым. Иахьа уажәраанӡагьы зегьы иргәалашәоит ажәабжь «Хамыжә уҽдыр». Ӡаӡ Дарсалиа, «Хамыжә уҽдыр». Зны, ишыҟалах сеидру, Кьымпыл Кьапаҿ рыцҳа дбеиахеит. Дбеиахеит ами нас, зеиԥш ыҟам абзанхаҩы иакәны дҟалеит. Инасыԥ изылыԥхеит. Аха абас данбеиаха, дԥагьахазаап, маҭак имԥан узымнеиуа дычны, дыԥжәарызшәа иҽырпаӷәны, аӡә дибахьаз игәы ыҟамкәа, ашьыжь ԥсылеиԥш иқьышә хыркәшаӡа. Ҽнак еизарак ыҟазаарын, Кьапаҿгьы уа дыҟан. Ус, уа мшыбзиақәа ҳәа даарылагылеит Кьапаҿ игәыла Ӡаӡала. Кьапаҿ дахьтәазгьы дымҵысит. Ӡаӡала, уара аизара уарҳәо ус уаау, иҳәеит Ӡаӡала дихыччарц азы ихы нарханы. Ӡаӡала дааилашәеит. Ус зауҳәо уаҩӡамызт, анхара хҭакны измаз уаҩ ҟәышк, уаҩ ҟәыбҷак иакәын. Аизара ыҟоуп ҳәа ансаҳа сааит, ажәлар среиуоуп ҳәа сыҟоуп. Кьапаҿ аҟырҟырҳәа дааччеит, ааи, ажәлар уреиуамкәа уааира иазыԥшны итәан. Абри умҳәакәа уԥсыр иаҳа узеиӷьын, уара аԥсы, иҳәеит Ӡаӡала. Уара сеиқәа жәуаҳәан ианугозгьы здыруеит, аха уажәы соуп ҳәа уаҳхыччо уҟалеит. Ухамыжәгьы ухашҭит. Кьапаҿ даара дырхәыцит иаҳаз ажәа. Аизарахьтә аҩны данааи, ихашҭхьаз ихамы ашәындыҟәражә иааҭигеит. Ахәдацәа ианикын, инарҳәы-аарҳәуа акыраамҭа дахәаԥшуан. Нас инаганы аҿаԥараҿы агәыҵаҳәа иалыҳәҳәоз аҵәы инахишьит. Хамыжә уҽдыр, хамыжә, иҳәан, илаба рыхха ихамыжә ахьыкнаҳаз днас-насит. Убри аҽны инаркны, Кьымпыл Кьапаҿ ихамыжә убра ихшьын, дазԥагьахошәа анибалак, днадгыланы, хамыжә уҽдыр, хамыжә ҳәа илаба рыхха днас-насуан. Еицырдыруаз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы, знымзар-зны, ажурнал «Амцабз» ахь иаанагон, еиҳарак урҭ ауаҩра злаз ракәын, ахәыҷқәа бзиа избоз ракәын. Убас уажәы бара бызхагылоу ажурнал аҿы Ӡаӡ Дарсалиагьы зны аус иуан. Аҭоурых наӡаҵәҟьа, аԥсуаа рҭоурых наӡаҵәҟьа, ахаҿсахьақәагьы зегьы иахьатәи, ҳара иахьатәи ҳаамҭа ахь иҟоу абри уахьынаԥшы-ааԥшуагьы аԥсуа ицәаҩа, еиҭарымкыз ршьа-рда аус азыруа, иахьагьы ҳара иҳалагылоу ауаа иреиԥшқәоу ауаа рацәаҩны исыԥшааит уи иҩымҭақәа рҿы. Ихаҭара иаԥиҵоз иҩымҭақәа цәгьала иқәҿырҭуеит. Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭақәа уанрыԥхьо, ииашахаҭаны, нас аԥсуаа есқьынагьы аҽырԥшӡара бзиа ирбоит, изакәызаалакгьы ицәыррымгашагьы уадаҩрак ианақәшәогьы, уигьы аԥсы хаҵаны, хәыҷӡак ишыҟаз акәымкәа, иавагыланы, ирҽеин, ирԥшӡаны ауаа рызнагара есқьынагьы ҟазшьас ирымоуп, усҟангьы ирыман, уажәгьы ирымоуп. Аха Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭақәа рҿы аиаша ахаҭа збеит сара. Избан акәзар, абанҭ ахаҿсахьақәа ицәыргоз зегьы-зегьы, хымԥада, абарҭ изықәшәаз иалымгаӡакәа, аҭоурыхтә ҟәыҵәа иаарыкәыршаны иҟоу абри рҭоурыхтә аамҭа иаларгыланоуп аԥхьаҩ иҟынӡа ишааигәоу, уи зегьы иреиҳауп. Зегь реиҳа. Сара уи са схатә гәаанагароуп исҳәо, абарҭ аклассикатә ҩымҭақәа аԥсуа литератураҿы иаҳԥылақәо, Ҷанба иоума, Лакрба иоума, егьырҭгьы зегьы, нас Лакрба «Аламыс азышәаҳәаҩ» ҳҳәеит, уи аԥсуаа ицәаҩа, иҟазшьа, ихымҩаԥгашьа, урҭ зегьы-зегьы уа ишанырԥшуа егьырҭ рыҟны иубаӡом. Егьырахь ус хазы-хазы еилухуазаргьы, аҩымҭақәа дара рхатәы стиль, рхатә цәыргашьақәа, рхатә гәаанагарақәа зегьы ирымоуп ҳаклассикцәа. Аха Ӡаӡ Дарсалиа иҿы акы избаз, ауаҩра, ақьиара, убриаҟара игәы ҭбаауп иара, абри ҳаԥсуа жәлар иаарыхьуа зегьы иреиӷьуеит. Сара Ӡаӡ Дарсалиа ибзианы дыззаздыруаз уи ауп. Варлам Амҷба арра дыҟан дааит. Арра дыҟан дааит, абни ақырҭуа ҟамлацт, ақырҭуа аҟалара иагын, шықәсыбжак агын. Абри аԥсуа қырҭуа алфавит, аиеи. Аиеи. Абри иқәиргылеит ажәытәра иагаз. Иара итәала ахәыҷқәа ихәмарыз. Ашәҟәы «Арасаӡыхьу»? Аиеи, «Арасаӡыхь», абри ахыбра, ашкол ахыбра хәыҷы Амардуан аҿы ихәмаруан, ақыҭауаа еизеит, абыргцәагьы зегьы еизеит, иара дҩықәгылан, убра ихәмаруаны, Гогиа акоманда даҟан, класск аҿы ҳаитәалан, арра дыҟан, данаа отпуск дшыҟаз, амашәыр дақәшәан дыԥсит, дҭахеит машәырла дшыҷкәыназ. Убри дыхәмаруан, Гәаџьа ироль дыхәмаруаны, этот, Варлам Амҷба, ари Зосҳан ироль дыхәмаруан, Ҳақыбеи Бӷажәба, Ҳақыбеи Гәа ус иҟан, рҵаҩыс уи аамҭа, уи ашықәсазы. Абри, абра дҩықәгыланы, Варлам иоуп изҳәо, арахь итәаз ауаа иреиҳәоит, абри зҩыз Ӡаӡ Дарсалиа шиакәу, дышгәыԥтәу абас, абри сгәалашәеит. Ҳаргьы уа ҳтәоуп, ҳазыӡырҩуеит. Уи ишыхәмарыз кны артистцәа дықәлан иҟамызт, аха иргәаԥхеит ауаа инеиз. Дад, изҩызгьы ихәмарызгьы аԥсаҵа шәоуааит ҳәа акәны еимпны ицон абыргцәа. Гәаџь Ломеи иоума, Зафас Бганба иоума. Убас ианеиҿыркаауаз. Аиеи, абас иҟан. Аҩны санаа, абри ажәытәра иагаз зны ашәҟәы ҳаман, саҳәшьеиҳаб Кәыкәыл лҵон, абни саԥхьеит. Ԥшь-класск ртәоуп. Саԥхьан сара стәала, уажәы уамашәа избоит, абни ирыхәмарыз аҵкыс абри еиӷьны изҩит. Абри абас исгәаԥхеит. Ӡаӡ Дарсалиагьы ибон, ҳәарада, дшыҷкәыназгьы алитература, егьырҭ ахырхарҭақәа, егьырҭ ажанрқәа, урҭгьы аҿиара амҩа ишанҵатәыз, убри аганахьала иара аԥхьа ииҩыз «Аныхеи агәҭыхеи» ижәдыруеит, уигьы аҵакы оумашәақәа иҟоуп. Уи анаҩс, уи 15 шықәса рзы, уи анаҩс 29 шықәса рзы инарҭбаау адрама, «Ажәытәра иагаз», ари аԥсуа театр аҿы зныкымкәа иқәдыргылахьеит, ижәдыруеит. Уи инарҭбаау, уажә иаҳҳәап, романызҭгьы епикатә рҿиамҭаны абас иудукылаша акоуп, уа иалоу афырхацәеи, урҭ рхаҿсахьақәеи, убри аҟынӡа игәылыршәаны иара аамҭа изҵанакуаз аҿахәы аҳәартә аҟынӡа иара аиҿкаашьагьы, афырхацәа дара-дара реизыҟазаашьақәа уҳәарыма, уа иҵоуроу афырхацәа ыҟоуп, иҵоурам афырхацәа ыҟоуп. Абарҭқәа зегьы-зегьы Самсон Ҷанба днаивагыланы адраматургиаҿы илагала ду ҟаиҵеит Ӡаӡ Дарсалиа, уи аганахьалагьы Уагьы аԥхьатәиқәа дреиуан. Аԥхьатәиқәа дреиуаны абас еиԥш иҟоуп иҩымҭақәа. Аурыс литература аҟны Чехов иаҟара зҩымҭақәа ҳәаанырцә еиҭарго аурыс шәҟәыҩҩцәа маҷуп иахьагьы. Идраматә ҩымҭақәа ракәзаргьы, иажәабжьқәа ракәзаргьы. Чехов иҩымҭақәа, иажәабжь кьаҿқәа ракәзаргьы, иахьа уанрыԥхьо, убри иаҽсырԥшуеит сара Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭақәа, избанзар, абызшәа убриаҟара иласуп, аха убриаҟарагьы аидара хьанҭа иаҵоуп, иласны, ахшыҩҵакқәа убыс исахьаркны, убыс игәнукылартә, ухаҿы иааиртә, имариоу бызшәала, ажәлар рбызшәа акәны арахь асахьаркырала еиқәыршәаны асахьаркыратә литература аҩаӡараҟны инаганы, ҳлитература шәышықәсала иахыҵуазшәа, убри аҟынӡа алитературатә бызшәа ашьақәыргылараҿы, ҳәарада, егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа, ароманистцәа ирылдыршаз шьардоуп алитератураҿы, аха аԥхьа иалагаз дыруаӡәкны алитературатә бызшәа ашьақәгылара аганахьала Ӡаӡ Дарсалиа илагала уи ҳәара аҭахӡам. Иара иҩымҭақәа рфырхацәа мацара, рыхьӡқәа мацара уаҟа, Зосҳан, Мзалеи, Маџь, ус шаҟа, уи Гәаџьа, нас еилкаауп, ус шаҟа, абарҭқәа зегьы рыхьӡқәа мацара иуарҳәо даара ирацәоуп. Базала инаркны, Мзалеи, арҭқәа зегьы-зегьы, иахьа, нас иҟалоит аԥсуа хьӡқәа маҷк ирыцәхьаҵуазар, 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа раан аԥсуа хьӡқәа хынҳәит амилаҭ литература иабзоураны. Акыр ишықәс ҟалахьан Ӡаӡ Дарсалиа агәалашәарақәа аниҩуаз. Уи ашәҟәы иахьӡуп «Аԥсҭазаара аҟнытә». Уи иҩуеит. Аӡлагара хкырҭа ҩадахьы ҳаҽшаҳкәабоз, сашьеиҳа Пиҵ дкылҟьа днеит. Уара, иҳәеит уи, игәакшалаз иныԥшуа, акласс уҭарҵарц ашәҟәы уанырҵазаап. Уаҵәы нанеи уареи Гьаргь Ешба иҟны шәцаны иашәҳәароуп ашәҟәы уанихырц. Азныказ сгәы нҭыԥсааит сара, аха аӡы иҭаз ахәыҷқәа зегьы сашьа ииҳәаз уамашәа ибаны исыхәаԥшуа ианалага, сҽаасырӷәӷәан, ашәҟәы санырҵазар, сымцои нас акласс ахь, сҳәеит. Иабыкәу акласс ахь уахьцо, акласс иҭало иҩны дацәыӡуеит рҳәоитеи, иикыз алаба хәыҷы насықәирххеит сашьа дмақаруа. Дахьырго анцәа идырып ари акласс иҭаҵаразы, иҳәеит руаӡәы, идгылаз ихы наидкыланы. Усҟан саргьы сыздыруамызт, Ешқыҭ иԥа Адгәа ирҳәааҿ игылоу гәыԥ аусҳәарҭа аҩны ауадақәа руак аҿы акыр шықәса раахыс ахәыҷқәа шадырԥхьоз. Сара ашәҟәы санҵара уамашәа изыԥхьаӡаз ахәыҷқәагьы ашкол аҭаларазы ашәҟәы ианызаарын, аха ирыздыруамызт. Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭақәа агазеҭ «Аԥсны», «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны аус аниуаз 30 шықәса инареиҳаны иџьабаа уахгьы-ҽынгьы, усҟан имариаӡамызт ус ыҟан агазеҭ аҭыжьра, даараӡа иџьабаа адуп. Иара еснагь хьаас иман абри аамҭа ахьицәнарӡуаз. Аха дызҿыз аус убри аҟынӡа ҭакԥхықәрала инаигӡон, алитература маҷк, алитература аганахьала аамҭа шимамызгьы, аха 54 шықәса рзы атәанчара ашҟа диасит, убри нахысы уахгьы-ҽынгьы аҩра даҿын, иповестқәагьы, «Мҳаџьыр Қәаԥ» аума, егьырҭ роума, иповестқәагьы аниҩыз, атәанчара данца ауп ашықәсқәа, 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа раан, иара убри зыӡбахә шәымоу «Аԥсҭазаара аҟнытә», игәалашәарақәа рыла иҟоу, Европатәи алитературақәа, адунеитә литература ала иаадыруеит агәалашәарақәа, асалам шәҟәқәа, амемуартә ҟазшьа змоу, апублицистика иаҵанакуа аҩымҭақәа, асахьаркыратә литература аҩаӡара аҟынӡа инаганы, убыс еиԥш ала ҟазара дула ииу аҩымҭақәа рҭынхеит ашәҟәыҩҩцәа адунеитә литература аҟны. Убас еиԥш ала убри аҩаӡара аҟынӡа ала инаганы уахәаԥшыр ауеит «Аԥсҭазаара аҟнытә» ҳәа Ӡаӡ Дарсалиа игәалашәарақәа рыла ишьақәгылоу. Уаҟа убри аҟынӡа ахьыршәыгәқәа гәылоуп. Дырмит Гәлиа асеминариа данҭалоз раԥхьаӡа Дырмит данибаз, иара иблақәа рыла иара дышидикылаз уаанӡа иаҳахьан ихьӡ, аха уа иара реицәажәара адиалоггьы ҟалеит. Убырҭ зегьы-зегьы мацара убри аҟынӡа ааӡаратә ҵак рымоуп, убри аҟынӡа алитература, ажәытә литературақәа иреиуаны аԥсуа литератураҿы ашәҟәыҩҩы убри аҟынӡа игәылыршәаны, иаамҭа дызхааныз убри аԥхьаҩ иҟынӡа изнеиго даараӡа ҟазарыла. Уалагар аԥхьара узаҟәыҵӡом. Уи иара ирҿиара зегьы ааидкыланы уанахәаԥшуа, абни аԥсҭазаара аҟнытә ҳәа игәалашәарақәа иҟоу, убраҟа акәзар ҟалап иара аԥсҭазаараҿы инысымҩа зегьы-зегьы еизыркәкәаны ахә шьарахьеит. Ӡаӡ Хәанакь-иԥа Дарсалиа иҩымҭақәа рыхьӡқәа иара иажәа еиҿартәашьа ссир еиԥш игәылыршәоуп, абырлаш иаҩызоуп. Дасу иразҟу, Аӡыблара, Ауаҩышас, Хамыжә уҽдыр, Аамҭа ианархеи, Ажәытәра иагаз, Аныхеи агәҭыхеи, Аидара иаҵаз аҭаҳмада, Аӡыхьи акәареи, Анхаҩ ӷар иԥсра. Ирҿиара атема хадагьы анхаҩ ӷар иԥсҭазаара ауп. Уи илаԥш иҵакын зегьы, анхаҩы игәҭахәыцрақәа, аамҭа ҿыц ацәырҵшьақәа, ихашҭуамызт аԥсабара, ахәыҷы дзеигәырӷьоз, дрыхцәажәон ажәытә ныҳәақәа, алитература иԥсы ахҭниҵон. Уи аҵәаашьаҟақәа ирызкны ацәаҳәа гәыҿкаагақәа ҳзынижьит. Ирҿиамҭақәа иреиҳауп ҳәа иԥхьаӡоуп апиеса «Ажәытәра иагаз». Оумашәа иубаша иара анхаҩ ӷар иҭаацәараҿы диит ҳәа усоуп инысымҩа ишаҳәо. Усҟантәи иҟаз аамҭа абри аҭауадцәа реилазаареи анхацәеи абри ркласстә еиҿыхарақәа роуп иара иҩымҭақәа рҿы иаҳараӡак хадас иҟоу, тема хадас иибо. Аха зегь акоуп, абарҭ иара иажәабжьқәа рҿоума, егьи «Аӡыблара» ҳәа ииҩыз аҩымҭа зегьы иреиҳауп, нас уи аҭауад Хабыгә ихаҿсахьагьы иахьааирԥшуа, убраҟагьы оумашәа иубаша аҭауадгьы ауаҩра злаз, аламыс змаз, згәы иаҳа иԥшқаз анхацәа рганахь абни тәамбарыла иахьрызныҟәоз, ззышьҭымхуаз аҭауадцәагьы ыҟан. Урҭгьы хазы иргылоит, иара аҭауадцәа ирылаирӡӡом. Ҭауади-аамсҭеи рыжәла ныҟәызгоз дара ирылагылаз, аха зегь акакәын, анхацәа иатәа рбон урҭ дара рҟынӡа иҩаганы, урҭ рџьабатәы ақәырҵон, ирыхҭысуаз зегь дара хьаас ирыман. Зны-зынлагь егьырҭ, ишԥарҳәо, аҭауадаа иаҳаз, иџьбарақәаз, зхы мацара иазхьаԥшуаз амал рҳара, абри аҭауади-аамсҭеи ирыҵаркуа адгьылқәа, рымаҵ шаҟаҩы ируа, шаҟа амал еизырго, шаҟа рыҽцәырырго, абри интерес измаз ауаа, дара аҭауади-аамсҭеигьы зеилибамкаауа иҟан зны-зынла, урҭ ззеилибамкаауаз ҳәа Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭақәа рҿы иҟоу, арҭ иаҳа ауаҩра рылан избоит сара. Игәы ианмырыз, икәша-мыкәша иҟаз, ижәлар зҭагылаз зегьы шьаҿацыԥхьаӡа, абри дахьныҟәоз идгьыл абжьгьы, агәамҵыбжьгьы иаҳауашәа саҳауеит сара. Убриаҟара иара ауаҩра дуӡӡа илан. Насгьы иара иибоз, иаҳауаз ус иныруан, идикылон. Ӡаӡ Дарсалиа дуцааиуашәа убоит абрахь уара, абри иԥсы ҭаны абра дуцыҩнагылоушәа убоит. Руслан Хәана-иԥа, Ӡаӡ Дарсалиеи уареи аусеицура шәықәымшәаӡеит аамҭала. Мамоу, сара Ӡаӡ Дарсалиа Тәанчара данцаз, ишысҳәаз еиԥш, 54 рзы ауп данца. 30 шықәса иреиҳаны аредакциаҿы агазеҭ «Аԥсны аԥсшәа» ус ауан. Аха са саннеи, аурысқәа ишырҳәо еиԥш, ипочерк, истиль ыҟан. Ишеиҭеигаз рҳәон, ишиҩыз рҳәон, иҟазшьа, ицәаҩа, абри зегь рыла аамысҭа шәаны, абри икульт ыҟан вообще, ихьӡ-иԥша абри аредакциаҿы ҳаҭыр ақәҵаны акәын ишыруаз. Даргьы аиҳабацәан урҭ аус зуаз. Са саннеи, Леуарса Кәыҵниа изкны амонографиа зҩуан. Амонографиа зҩуан, аматериалқәа срышьҭан. Хәыхәыт исеиҳәеит, Хәыхәыт Бӷажәба. Абри Ӡаӡи иареи иҩызцәа бзиақәан, иҳәеит, абри уиазҵаа, иҳәеит, иҟны унеи, иҳәеит. Иахьеиԥш сгәалашәоит, дыԥшӡаӡа дахатәан истол саннеи, деигәырӷьеит, Леуарса Кәыҵниа ихьӡала саннеи, абас истол абга даахан, иааҭигеит асалам шәҟәқәа Ӡаӡ Дарсалиа иахьиҩыз Леуарса Кәыҵниа. Абанҭ ансиҭоз, абас инапы ҵысҵысуама уҳәо, аҭгара, асыҭара изымгаҩуа аҟынӡа, абарҭ 40 шықәса абри астол амга иҭан, иҳәеит, абааԥсы, акы мхьаат, иҳәеит. абри, иҳәеит, акы махьааӡеит, ҟалашьа амоума, сҳәеит, схы анасырхәлак узаазгоит, сҳәан, адырҩаҽныҵәҟьа изназгеит. Убри ус деигәырӷьеит. Редакциа Шоҭа Ҷкадуа иакәын аҟәша еиҳабыс иҟаз. Илахь еиқәырны игәалаҟара бзиамызт. Иҟалеи, Шоҭа, сҳәеит, угәы иалои, сҳәан, Дырмит сизгәаан сыҟоуп, иҳәеит. Дааччан, иҟалеи, Дырмит, сизгәаауа убриоуп, иҳәеит, алитература ҳаҭатәӡамызт ҳара, иҳәеит. Избан, сҳәан, избан акәзар, Ӡаӡ Дарсалиа ҳамҭа Дырмит ипремиа дықәгылан иауразы имоут, абни игәы иалан. Ӡаӡ Дарсалиа иахьирымҭаз абри даара игәынганы иҳәон Шоҭа. Аԥхьа ицатәыз дреиуан, иаҳҳәааӡа. Иԥҳәыс убраҟа ԥҳәыс бзиан, убраҟа лчеиџьыка бзиан, иҩны инеиуаз акы имыржәыкәа, акы иҿамҵакәа, ус дишьӡомызт, иԥхаҵәы-ԥхаҵәы ахаҷапыр ачашә аақәыргыланы, ну, Грышьагьы ҵәыцак аҟара ижәит, саргьы хәыҷык зжәит, иаргьы днаҿыхәо дыхныҳәеит. Нас уажәы узҿугьы ҳәаразык сзаламгеит, егьит, сҳәеит, Ӡаӡ Харитон-иԥа, сҳәеит, абри аҳәынҭқарратә премиа ахьшәоу, ахьшәмоу ҳгәы иалоуп зегьы, мамоу, дад, иҳәан, абас инапы ааҟаиҵан, абри избо џьысшьоит. Иҳәеит, сара, иҳәеит, ауаҩ бырг, иҳәеит, уи соун саркьаҭа иҟаӡам, аҿар ирызҳааит, иҳәеит, аҿар ироуааит, иҳәеит, ргәы ҭнагоит, ршьамхы арҵыруеит, агәаҳәара рнаҭоит, рмилаҭ хдырра рҿыхоит, иҳәеит, иаԥсаны иҟоу, абас, иҳәеит, урҭ аҿар ирырҭааит, иҳәеит, сара уи сахьхәуа сыҟам, иҳәеит. Ӡаӡ Дарсалиа иашьеи иареи зааӡаз ианду лоуп, уи игәалашәарақәа рҟны иҩуеит. Санду Гәашьа еиҭалҳәалон аҵыхәтәантәи амҳаџьырра ацараан ишацәынхаз. Ажәабжьны игәаран, аҭырқәцәа рыра аауеит, зегьы ҳахганы Ҭырқәтәылаҟа ҳаргоит ҳәа. Шьоукы-шьоукы идырҽхәон Ҭырқәтәыла. Урҭ ирҳәон уаҟа ашыи ахәыӡ иларҵом, дара рхала иҟалоит, дасу шаҟа иҭаху иԥҵаны иргоит ҳәа. Еиҳарак абри еиԥш ажәабжьқәа гәаразҵоз, ԥаса амҳаџьырра ицаны, нас ихыхны уахьынтәи аҭырқәцәа иаарышьҭыз ракәын. Аха ҳара ҳқыҭаҿы аӡәы иҭахымызт Ҭырқәтәылаҟа ацара. Есымша ааира ишәарҭахон, уахык зны ашарахь инеиханы, аҳәҳәаҩ дҳаларҵеит, аҭырқәцәа рыра аауеит, зхы изахәо, амҳаџьырра ацара зҭахым, аԥсҭаҟа шәеиха, шәырахә шәыманы ҳәа. Маҭәа-ҩыҭәа иаҳзышьҭыхуаз ҳаманы, ҳарахә ҳаԥҵаны, ақыҭа зегьы ҳаихеит аԥсҭаҟа. Аха абар иааҩуа иалагеит ахысыбжьқәа. Акыр ҳцахьаны сара игәасҭеит слыхәҭеи сҵаареи шысхашҭыз. Бымцан ҳәа зегьы аибарҳәҳәара ишаҿыз, афырҳәа саахынҳәын, ахымҩасқәа иџьдырбӷьыжәаауаз албӷьыш сықәыԥсоз, слыхәҭеи сҵаареи аамҵарсны срыхьӡеит. Афырԥҳәыс Гәашьа рҳәеит зегьы. Аҽны ахәылбыҽха аԥсҭа ҳанҭалт. Ҳара ҳаиԥш шаҟаҩы иҟадаз, ҳара ешқыҭа агәаҩара дук аҟны ҳҭыԥ ылхны ҳтәеит. Адырҩаҽны ақьалақәа рыҟаҵара иалагеит. Еиҳа еилҟьаз арԥарцәа ԥшыхәцәас идәықәырҵеит аҭырқәцәа рыра ахьцоз еилыркаарц. Акыраамҭа ҳаҟан аԥсҭа, нас шьҭа ишәарҭам ҳәа анҳарҳәа, ҳхынҳәын, ҳанхарҭақәа рҿы ҳааизар, аццышә ҳнылагылеит. Хыбрас иҳамаз зегьы аццышә иадыргахьан, аха зегь раҳа иргәаӷгаз амҳаџьырра ҳацәынхеит. Санду Гәашьа акырынтә дылбахьан Аԥсны аҵыхәтәантәи аҳ Ҳамуҭбеи. Акырынтә уи икәаҭан аҿы аши ахәыӡи лыԥҵахьан. Аҵыхәтәанӡа лара Ҳамуҭбеи дылбеит, иара дырбаанда ҩтәны Тҟәарчалнтәи даныргоз. Ихҭырԥа ихаршәны, ҽыла аурысқәа рыгәҭа дгыланы дцон лҳәалон уи. Ҳара иахьа иаҳҳәозар, уара упатриотзароуп, уԥсадгьыл бзиа убозароуп, ахьчараҿы угылазароуп ҳәа абас атрафареттә ажәақәа ракәымкәа, зынӡа ихәыҷӡоу, ихәыҷӡоу аҿгьы амни ахәыҷы даҩсны дымцартә дызланеиго мҩак иԥшаауеит есымша. Сгәанала, Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭақәа аԥсуа литератураҿы ихьынбанны игылоуп. Избанзар, уи ибызшәа Шьалуа Инал-иԥа џьара истатиак аҿы ибзиаӡаны иҳәоит, иссируа бызшәа иҿоуп ҳәа. Аԥсуа бызшәа ацқьарагьы шьҭихуеит. Убриаҟара бызшәа ссирк имоуп иара. Агьырҭ нас дасу иара ибызшәа имоуп, ҳәарада, абызшәа есқьынагьы аҽарыцқьоит, аҽарҿыцуеит, аха усҟантәи абызшәагьы иахьеиԥш асаркьал еиԥш абри ҳҭоурыхгьы, ҳлитературагьы иагәылыҩны улымҳа аҟынӡа иааиуа, убыс сара ус сахәаԥшуеит. Раԥхьа аижәабжьқәа аниҩуазы псевдонимсгьы иманы Дара-иԥа Еҭым. Дара-иԥа Еҭым ҳәа Москва Хәыхәыт ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла данеиҳабыз ауп 48 рзы «Абхазские рассказы» ҳәа иҭыҵт. Убра иануп иара как раз Дара-иԥа Еҭым ҳәа иажәабжьқәа ирыцыҩны. Убри ашәҟәы полиак бызшәалагьы иҭыҵит уи 24 шықәсаны. Патриот дуун, ҳәарада, убри азоуп, убри адунеи далааӡан иара иҷкәынгьы, Владимир захьӡыз, иара Ӡаӡгьы Владимир ҳәа изырҳәоит, ари аԥсуа институт зегь раҳа ианыуадаҩыз Арӡынба данахагылаз, Арӡынба уи аамҭа анимамыз, иара убри зегьы-зегьы инапы иҵган, ҿымҭӡакәа, дымцәажәаӡакәа, аинститут аусзуҩцәа пату рықәҵаны, иара ус пату ақәҵаны, имч ақәханы, аҵарадыррагьы иман иара, ҳәарада. Ашәҟәыҩҩы иԥшәма ԥҳәыс аԥсшәа шылзымдыруазгьы, иҷкәын Владимир Дарсалиа еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, алитератураҭҵааҩ, ихатәы бызшәа хьхьаҳәа идыруа абас диааӡеит. Абри мацара иҳанаҳәо рацәоуп. Владимир Дарсалиа аԥсуа драматургиа аҭҵаараҿы илагала даараӡа ишьардоуп. Иара аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа аоригинал аҿы, аоригинал ахаҭа даԥхьаны убыс еиԥшала акәын ахәшьара шиҭоз. Уи зегьы ирылшаӡомызт, уи еицаадыруа усуп. Ишәҳәеит, Ӡаӡ Дарсалиа иара ԥсҭазаарала, уаҩышьала, ҟазшьала даԥсуа дуун. Избан акәзар, убри аҟынӡа даамысҭашәан, убри аҟынӡа ԥсуаҵас акультура ҳаракы илан. Урҭ рабиԥара рызегьы акалашәақәа иҟан дара. Урҭ рҿыԥшра насыԥны, разҟы дуны абас еиԥш иҟан. Ирхаану ирҳәоит иахьа хаҭала иара Ӡаӡ ихаҭа. Абриаҟара џьабаа ду дшибозгьы амилаҭтә газеҭ аҟны уи иҟамлацызт убри аҩыза аамҭак аӡәы иџьбараны диацәажәо акәым, дгәамҵынгьы дырбаӡомызт. Убыс еиԥш ааӡара змаз ауаҩы, аинтеллигент, ашәҟәыҩҩы ишиқәнагахаша абас еиԥшала иҟаз иакәын. Иҷкәын иакәзар, уигьы даараӡа ишьҭанижьит аԥсуа наукаҿы. Ишәҳәеит, жәааигәа уажәаԥхьан Владислав Арӡынба аԥсуа институт анапхгаҩыс данарҭа, ивагылаз ихаҭыԥуаҩыс иара иоуп. Избанзар, Владислав идыруан Владимир Дарсалиа иақәнагаз, иаԥсаз, ианиаамҭаз аҵара ду шиоуз, иазыҟаҵаз. Аурысшәа аганахьалагьы, аԥсшәа аганахьалагьы убри еилкааны иман, убри азыноуп дызиваиргылаз. Акыр шықәсагьы амаҵ иуит, Владислав Григори-иԥа данеилахаз аамҭақәагьы ыҟан, аинститут иара анапхгара аҭо, абас еиҵамырхаӡакәа аусура, абас иџьабаа даараӡа ирацәоуп, ҳәарада, уи аганахьалагьы. Ӡаӡ Дарсалиа иара ишьҭа зланижьыз иҩымҭақәа рыла мацара акәымкәа, иуаҩреи, иаԥсуареи, иара имаз аҳаҭыри, иныҟәигоз ауаҩреи, абарҭқәа инарҷыданы, аԥсуа интеллигенциа, ҳажәлар дрылаиргылеит иаԥсаз аҵеи. Уи аганахьалагьы даараӡа иџьушьартә, уихыҽхәартә, уизгәдын уихцәажәартә абас еиԥшала иҟоуп ихьӡ, уи ахаангьы, ҳәарада, даараӡа аамҭа уадаҩқәа дызлархааныз ала, ихигаз ала, урҭ рабиԥара зҭагылаз ала, абарҭқәа зегьы иааины ахьыршәыгә иаҩызоу аԥсуа литература аклассика ашҟа иаҵанакуа аҩымҭа ахьыршәыгәқәа ҳзынижьит. Зыламыс абас бырҵҟак лыхны иахәаԥшуаз уаҩы, иҩымҭақәа рҿоума, инырқәа рҿоума, ихымҩаԥгашьоума, аԥсҭазаараҿоума. Ҳазнысыз ҳҭоурыхтә мҩа зегьы ииашахаҭоу алкаа ҟазҵо Ӡаӡ Дарсалиа иакәзар ҟалап ҳәа сымҩашьо агәра згоит. Избан акәзар, уи егьырҭ амц рҳәоит ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху, аха иара дахьынтәаауа, дахьынтәаауа, ани дызлагылаз икәша-мыкәша иҟаз, аԥсҭазаара зегь дызхысыз, абри ҳажәлар зхысыз агәаҟрақәа зегьы, убри зегьы, абри иаҳҳәап, аҭоурых ишазымҳәара алитература ианирԥшит. Философ дук иҳәахьеит, ҳара агеницәа рыжәҩа ҳақәгыланоуп ҳшаауа ҳәа. Ус уҳәар ауазар, аԥсуарахь ииугозар, ҳара Ӡаӡ Дарсалиа иеиԥш, Дырмит иааӡамҭацәа, Ӡаӡ Дарсалиа иеиԥш иҟоу адуқәа, ашәҟәыҩҩрадагьы, аԥсҭазааралагьы абас еиԥш иҟаз адуқәа, абаҩхатәра змаз адуқәа иҟарҵаз, ишьҭарҵаз ауасхыр, убри иахьа зегьы уасхырны иҳаманы, убри ҳақәгылан ҳаауеит, акраҳзацҵозар. Аԥсуа театр ахыбраҿы еилашикуан ашәҟәыҩҩцәа, ирықәыӡбон Леонти Лабахәуеи Самсон Ҷанбеи. Иалахәыз зегьы еицлабны, еиҳа еиҵазҳәаз еиԥш, изҭахызгьы изҭахымызгьы аныӡба рырҭон апоет қәыԥши ауаҩ дуӡӡа, Аԥсны аҵаралашара есымша знапы ианыз ашәҟәыҩҩи. Ӡаӡ усҟан ихыҵуан 40 шықәса. Ибзиан еиликаауан иҿымҭра дҭанархар шалшоз. Аха ҿимҭит. Уи инысымҩа, иуаҩра хызҩоз шәытарак анымлеит. Ӡаӡ разҟыс иоуит ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара ауаҩы цқьа, ауаҩы ҳалал ҳәа ахьӡ.